Hello, sopite ho, na dam jing hinam, dam pat ahin, tuni lha hi Pu Tiger Kuki. Na het mai thei u, na het lou mai thei u. Keiva Dream J kiti pa hi. Keiva kho hi sah langa, kholai langa kache ding ahin. Interview tabang interaction ahilou lou ham. Lunggel neocha cha kihoulimkhomna neocha khat khat te tia chu. Ham. Ama nung adei ding sei ding, kei nung kadei ding kasei ding. Interview jong hi dih lou, hijongle. Chu ho chu kan nei khompi ding ahi. Kadei ding cha hon kan kisei hon ding ahin, hijongle. Vet thei thei na vet diu, Pu Dream J toh. Hung kihou khom man ding ahi, guys. Vai kache tou ding tam, kache tou na vang kap pong katin amun kalhun le. Na vet diu ahin, hijeh chun. Na bol thei sun u. Subscribe hen lang, like hen lang, share hen lang, comment hen lang. Notification bell chu all a na koi thei u, na koi uvin lang. Chu na vet diu tante, guys. Come on, let's go, yo. Guys, lai hi. Pa Ginjol te in. Tiger! Hung lhun ta. Guys. Oja. Hitia nang lhun o. Nu Roslyn jong ana um in. Chi Mary Kom nui chatna. Na Ros. Lai hi chen nau hi. Video kan bol hi Ros. Thang vale. Chi Mary Kom, Singsit. Singsit lo. Hiti da da. Yes, nom ta hi ngoi boi, guys. Rock that noi mo. Hello, hello, check, check. Hello, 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 check, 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 hello. Check. Hello. Hello, guys. Tuhin, Dream J, Pu Tiger te in kalhung tan. Jong hi, ama kahin man ahi. Ken kichoh jou lou lai ahin. Kache le ka mama chu. Kalhung in, ahi. Nungah kita. Chongnungngai. Chongnungngai jong apang in. Ahi. Ama hi le. Background a na ngaito diu ahi jeng. Keini hi interview jong hilou ding. Hitia hi. Na kihoulim mai mai ding. Khomna mai mai a, na vet diu ahi, guys. Tuhin ana pan tau hitin. Masa pen pen in. Chi YouTube dekha nailou. Subscribe hen lang, comment hen lang, share hen lang. Ahilou le. Like jong le. Also ke notification bell jong chu all a. Na koi su ke ji vin. Ya. Ho ti na ka hin. Tuhin, Pu Tiger, Tiger a ka kou hin. Atam jo na het na chu, Dream J a het nei na ma hi. Phat na piu hitin family introduction cha jat nei a. Ahilou le, ji jat nei a. Ahilou le, hoilanga ipi ti a bui ti ham ti chu tulai, ajeh chu tulai a social media ma hi na mu jing diu ahin. Va, na um khalou. Ia bui pi ham. Phat na pi tau hite le. Kei le. Nei hetsa bang bang uva chu Dream J, Dream J Master Tiger kahi in. Cha hi thum kanei in. Tua hi Kimunnom vangkho a, Kimunnom village a ka um in. Hiche hi, kaloinu lai in aum in, ka inneipi na, Roslyn ahi in na. Chule cha thum kanei in, neopen chu Mangguhao hin, abana hi Chongnungngai hin, abana hi Lamhoilhing ahi in na. Mi li, kiti dan hi lai keiho hi na. Mi nga kahiu hi. Yo. Mi li lou, mi nga kahiu. Tulai kaboipi hi, ya, eiho, Kuki chate dinmun thu van kalhai le, kalhai le jeng in. Kahung phatchom diu hinam, iphatchom diu hinam, Kuki chate tuni jong lom lhang som hon. Kihoulimna, Kuki chate cultural itobang hi a, ipi ipi pengkul, ipi thei le, ipi ipi ham na kimanchah na ho ti ho chu, kul le apoimo e ti ho. Suhmang thei poi. Le amut thei ho, ahan ho, athi nung teng le, amut ding um lou thei hi. Hijeh chun tuna kijil nom mo le kijil un tia them ho amut sah uvin. Le i gam leiset u silang, Hangting area lah jong khu na. I gam leiset ipu ipa ten ana toupha nau gam chu ahin. Mi ga mo pi doh jeng thei ahipoi. Reserve forest ho mai mai hen lang ipi ho aga kichaisah thei ahipoi. I gam u hin, chilai mun jong khu i kiven phat u, i kichin phat u angai e ti ho thu jong kakihil uvin. Teng le, Kuki chaten i gam leiset u hi lai, lai, lai hi, na toupha nau gam ipu ipa te lai, lai chu lai mun hi i gam u hi na. Chilai mun mun a hi tabang tabang thil khat. Thil khat khat i ga bol doh lou a song khat beh tun doh a pha ham. Ka khat na sei le, Thangting mol ban kal ngam lou a, iti dan a chi Longthang som hin. Hilai a taokhomna, ahilou le program man thei um ti hi na. Hiche jong hi ka ja jap jap ahi. Ipi ti lom lom ham. Ahile, Thangting mol chu i kal le, tulai gam mi teu kit le, i sopi hon. Thubuina sem u hi, ahile ipi ti ham ti chu. Chomcha hin sei kit na. Chi hi ho kah le ho, le ho kikah lah na. I kisuboi to jeh thu hin na. Koi koi suboi ham ti vang chu sei pou tin na. Hiche akal ngam lou hilouvin, Lomlhang som hin, nam mipi te hi, mipi movement, mipi thahat nan chat lou tin na. Mipi hin na, tabang hin, kiloikhom u tin, mipi hi, kiloikhom go tin, tua kiloikhom ta. Mi 100, mi 200 bou kiloikhom pan pan. Ami asang aja hung hi teng leu na. I bol bol diu, tohgon hi tampi um in, chu chu i bol diu, Thangting mol a kal den lang, program man den lang, ipi di hen lang, hen mipi. Hung tam teng mipi hi tam a le thu i chi hin. Mi lhom chakhat thu sanga mipi tampi kiloikhom hi government dinga jong chu deh ji um lou na. Government a kona dinga jong chu, hiche ni nam mite vang hi, chuti mong mong tauve na. Nam mite akilungkhat tauvin, lungkhat thakhat in apang tauve. Na. Chu ahi na. Tuni na program u chu, chu chu na tup le na dei u chu, chu chu ahi na. Ai. Chu chu hi nge, chu chu min koi doh tin. Ai. Tunin eini personal. Ahilou le tam. Achom chom thudoh hi. Ai. Kijih ong kijih doh lou, ahilou, lunggel ong kinei lou hin na. Khosung khat hi na, khosung khat kahi hon in. Ai. Hijongle, keini hi, ipi ti ham. Ama jong hi khosunga kimu kha lou, kei jong kimu kha lou tabang kahi. Hijongle kimu kha lou chi kahung kisuhto hon ahi. Hichun, viewers hon nahethem diu hin tin. Kadei chabep hon interview chat dong ahipon, interaction kiti le keini kikah a kihou na. Neocha cha chu hi ahung hi in. Interview ang chun alah thei u hin. Hijongle nahethem diu hin tin. Tuhin, phat masa chun Pu Paojakhup Guite na. Ama hi ahung in People's Movement ti hi aha chepi lheh in. Hichea chun nang pan nalah na chu kamu soh kei u. Mipin jong amu soh ding katahsan in na. Hijongle, nang hi, chihna thepna lang kiti le, ichan na nasim a ahilou le, ipi ti ham ti chu nangin hin sei in lang na. Ajeh chu, chu hi political movement kiti teng le, chihna thepna neilou ti ho hi, ane, kimusit ji hi na. Hijongle chu chu hin sei in lang, iam tia, nasei nom lou le chu hi. Hi hin na. Hijongle nasei nom kha le na. Nang, chu vang hi, alou thei lou a chu nangin jong, nasei ding chu kadei hi, ahivang a nasei nom kha. Sei diu chu sei diu. Hi na. Chu hi chomkhat hin sei phot na, nang. I sopipa Pu Paojakhup chun na, hitia asei chu. Mipi movement hi ipi dinga hi adei ham. Ti aman jong point hin sei tan. Mipi movement a hi thil hi cha lou a, mipi lungdei dan chan a kivaihom a, mipin rally dei am, galkap dei am, mipin chamna dei tam adei hi lai am. Mipin SAM u toh kah a chamna dei lou ham, ipi ham ti pa hi. Mipi jouse hi lunggel hi mi koma kasei doh lou vang uva, chuteng le min thu lah a koi lou sese ho hin SA hi tup mong mong ahin na. Hiche SA mi jousen atup mong mong mu teitei got jeh a chu, mu teitei na dinga mipi thahat lou a, mipi kilungkhat na, mipi thakhat na dinkhom jou lou a, mipi thahat na thil rally a nang ipi jong ibol lou a ahile, government eipeichat vai diu a um phat na hi na. Mipi movement hi apoimo tai ti chu Pu Paojakhup in ahin lhangsap a chu ken jong ka sap ging be kit ahin na. Ahi chu, cha hi aman seina ahi, hiche mipi movement ahi theina dinga hi, mipi movement a SA mu diuva hi, chihna thepna degree hen lang hetna ipi la poimo poi na. Kuki kahi, Kuki kahin, ka punai, Kuki hi min noise a, atha a, arep ma, abol a, kichepna anei jing jeng ding hi ka nom tapoi. SA thil khat separate administration imu lou a ahile, hiche neh ban hi neh be beng diu hi ti. Puna jouse chu lim ahi. Kikou ahi na. Ti jouse chu ahi jeng, hijeh a chu kei jong class 4 graduate bou kahin na. Ahivang a chu Kuki chate hin thil khat imu diu mong mong kadei jeh, katup jeh a chu kei jong tup le doi kanei jeh a chu kei jong kache a na kaga jao ahin na. Ti chu ahin, chuteng le, ama Pu Paojakhup sei jeh a ibol diu hilouvin, Pu Paojakhup in sei hih jongle, mipi kilungkhat lou leu, imacha hilou diu. Tua ineh ban hi neh be be jeng nalai diu. Hijeh a chu mipi movement chu boldoh utin hileu hen. Ilungtup chu ilhun diu ahi. Ti chu en jong katahsan jeh a kache ahi. Ti chu ahi. Chu ahi a na. Pachat nom mong mong e. Ajeh chu, ei kiloi jong, ei cho langa, ima kisei ngam lou chu, kati dan chu, pachat nom dan chu, class 4 graduate nei chu na. Jongle, na present mind nei dan chu, ei cho a na kikum a, hitia, hangsap mo, People's Movement ahilou, mipi movement ti ho na. Hangsap le le ho chu vet le, pachat nom mong mong chu. Kati chu tua graduate chai ahilou le ipi ham. Eiho, Kuki society a hi graduate sim chai ho jong Jugali a na kitong thei chu. Ajeh chu service mu hi hahsa chu. Hijongle amaho sanga chu nang hi ipi ham. Sele phale munim na hilou a, class 4 graduate kiti chu hahsa chu thil hi. Hetna jong, hetna jong, hetna jong. Class 10 akichai vanga chu nang sanga kamat joh u chu keiho hi. Na. Ahivanga present mind na nei dan chu kan pachat mo. Ajeh chu hiche tua People's Movement akiti tinga le. Hiche chunga nang na hung kikum dan, slogan na sap dan u na. Ahilou le, na bol dan u chu pachat nom mong mong in. Hiche ho jong chu hin tua hi, maban a hi, Kukite a dinga hi itobang panmun na lah nom a, ahilou le, itobang a hinkho, ahilou le, tia, SM na dinga hi, ichan a pan na kigot nam ti hi chomcha hin sei kit u na. Kei hi ka kigo jing in na. Tu jong hin SA mu na diuva hi thil tampi ngai nalai in, kilungkhat na diuva jong ngai nalai in, kilungkhat na diuva eiho le hong khat vei vei i so jiu ngai in, chu a dinga chu nong ready kigo chaisa ka um in na. Chule SA mu diu mong mong a hung kilung to uva hung mu diu mong mong ti ngong le hin i mu na diuva hi. Melmateu toh hin hung kitham phat kit diu hi. Mi jousen jong asei in na. Ken jong ka ginmo in, hijeh chun SA mu diu mong mong teng last and final. Ahung gin kha kit jong le thal na. Hem le thal ahung gin kha kit le. Hiche a ding jong chun ready san ka kigon ka um in na. Tin le, nam pumpin rally che di hen lang, nam pumpin meeting nei di hen lang, Thangting Mall a program nei di hen lang, ipi ham khat bol ding hi jong le. Ready san kigo jing. Ima jouse chu ready a ka ngah ahi jeng e kei hi. Ahivanga hi, ipi ham mi banga, neh le chah ning ding jong a nei kilou na. Anchang gas hong bei le lungkham ji na. Ahivanga chu, anchang gas ga bei a hi jong le lungkham kum mong le jinu toh lunggel ngaito khom a cho a na. Om kham kham chu ga neh kit na, hiche lamkai khan, lamkai hon khat le nin thil ahin gon ho hi jui ji ngai. Tia kei jong genthei hahsa tah a puma ka jui ji hin. Mi tamjo hin. Hapta khat sunga ni gup toh, ni gup na toh sunga hi ni khat hiche program hung kigon chung seh seh a, ni khat seh seh program hung phat hung pe ding. Tahsa a hung ding, nikho thalou a che thei lou ding ho, pupuna a hung lou a dimset in na. Tin le ipi jong hung bol ko diu na mo, ipi jong sei ko diu na mo, ta hung lou a dimset kit in na. Hichu, akisei ko, akibol ko, akibol doh jouna dinga chu, mipi chu ahung tam angai in. Hichu ahung lou hi la gal a pat dem ai ta sei sei nai le ba ipi bol ko diu ham. Hichu hi ka sei nom chu. Chu ahi na. Lunggel ka hoi mama jing. Nang tabang lunggel hi mi jousen gel le vang sotna SM mu diu. Ai. Thum be mu diu ta. Ka sei banga chu question answer jong, interview chat nong hilou. Ai. Interaction ai ni kikah a. Khosung khat kahi hon in. Ka sei banga chu kana kimu, khosunga kichen vanga Sunday ni le bou ka kimu. Ahin, Sunday ni ho hila, hiche tabang ga bol ding hahsa jeh chu. Ajeh chu nilhah kikhop ahin, insung maicham ahin, sotna. So, um soh kei ahin hijongle. Tuni lhah hi, phone le, Vanglenphai an kane ticket nin, ipi an ne um vang kahe tapon. Hijongle. Ama hi ong man lou hi, ne diu khat chu. Pu Dream J. Ai na jong um man lou. Ajeh chang don man lou a, nampi ngailutna jal a lhai lele ahi. So, het soh kei diu ka tahsan in jong avel a. Keiho khu mina, kip mun nom vang khu mina kahin sei chu, kahin sei, avel a kahin sei kit in tin na. A eng chu thi e. Thi e, battery kichai. Na va lou ham le bul a pat na chu. Na va lou jeh bul lang. Ai ma chiang hi, hi pha tho nan. Ka microphone hon hi atha hi, ka het hon lou hi. Chu ina kihet thim lou. Ajeh chu, YouTube hung kibolna jong hi, jan hi la in lai. Hijongle, ina kihet thim ding tin. Chu microphone hon hi ka choh got le. Chi kit ni. Chu battery kichai hin ti. Chi mang to le le ta ti. Chi va. Chi lang lang ang di na. Chi man to le le ngai da. Kan man to le le hon de hi in. Ai chong ha sanong va jap jap na battery lhom to. Ai ha, pi ba kisei dam. Tulai hi, nam thu a boi jong um intin, insung thu a boi jong um intin hijongle, Pu Dream J hi pachat umna tah chu, a insung a hi anu angansia. Ama hi, hijongle, nampi a boi jongle insung a gas hen nang ipi jongle avat a pa chu aman aboipi jing ahin. Pachat um tah, khangdong kiti le la. Jinei chanei ahi kit tan, ama mi fel mama ahin. Tuni lha kasei hon ding hi tamtah um ding ahin. Ka microphone jong hi ama hi ne diu khat chu. Dukan. Rose ne thei hung peo. Na pi tong. Dukan bol ahin. Chi jeh a chu neh thei a kape pat ahin. Kasei banga chu interview chat dang hilou, interaction keini kikah a khosung mi khat hina kakihoulim lele na hon ahin. Ina kihet them diu katahsan in. Ama hi pachat nung mong mong hi. Atahbeh a eiti loi nung kijou lou hi. Lhai le na ho hi vet le thao jong hi, gari thao hong hi aman akithun hei, min athunpi ham kihelou. Ti lhai hi ti lhai jing na. Hino ba. Cho hi in. Tua hi, hiche khosunga hi ti. Guys, chi battery ahung kichai in. Ajeh chu aman jong charge anei lam jong ana het lou hin. Kachi le. Kem ka kichoh di dan hin. Gam hui si ama ka thum la da kit. Ipin kati le ken jong ka man le he ti kit in. Hiche chu battery ahung kichai in, ana kicharging lou jeh a chu. Ja thei thei na ja diu. Asang vang chu ngah lou mai thei ni jong le. Ina ja soh kei diu ka tahsan ajeh chu. Chi jao hi jong le. Kiha ja thou hi. Hijeh a chu. Jamkim a na cheng u hi. Jamkim a kona hung kilu. Asa thim tah kasei banga chu houbung sunga anu kona la sa ji hon e mani. Pachat um tai hon e. Guys. Tua hi. Thudoh ding chu tamtah um jong le. Ahung kichen til hon na. Hoi a kona hung kistu hon na, ipi ti ham ti chu aloi nu toh. Ajinei kum hon ahilou le, ipi ham ti ho chu khatvei in seipeh kit u le. Phante, na. Hi chu interaction tabang ahi jeh a chu na. Dei dei na khet lah dei in. Loinu toh kahung kimuto na bol jo lai hin na. Lai bol jo ko. Bol jo lai kahung kimuto na hin na. Ka ga mu a chu. Chinupi ho figure hung hoi in. Simi long hoi tho ni. Chinupi ho kilhen ngap dei ta. Kilhen doh ding. Hel ngap dei ra. Ama chun iti i vet ham hing dei kit in na ti chu. Ama chun hing dei tho chu hing mu a chu. Na. He ka ja cha lou hung ti insung langa pa ko. Ama chu. Loinu hang kon hing mu a chu. Hing mu a chu. Ei, chipa pi. Kichenpi le mai lou diu. Chung ong jang in tin. Kipei khu cheng ngeng in tin. High jump, long jump hen lang. Kipei khu cheng ina gucha hung ngau le. Back kick thum vei a ball tin round thum vei a kile in tin atung tu khu man chet chet eng le tia na. Si a chu ni kichenpi dan chu na. Ina suan tho. Ina ma Rose. Khoi ta boy, khoi ta. Hinam ti chu Roslyn. Ai, pui, pui. A jo jo sei jan ta e. Ai, pui, ang ti na lai che. A chu. Ken nong. Is nang nupi noi ne, kan dei ne, nang nei dei lo ha, ga ti le na. Ni mi jal lo chu na sakit chu le. Letter ho, phone a ho um lo na. Um lo, direct. Direct hi jing na. Mu mu ni a na. Sa chu le le. Ka mu ni, ka mu ni a pa kan lungset ni ta ga ti le kimu pan pan hi ya chong. Ipi kin a na kimu ham a, ipi na ga bol ham bol jo la chang. Mo va va ma ma ta na. Ma ma ta ko va lu han le. Ma ma ji nu chu ma ding a u te na. Oh. U ding dol khat hi a. Kim neo na. Ta ma ma phai ji ni na. Ama chun go ve le. Eish. Ale. Kei hi nei dei tho a, kei ma nang ka dei ka ti le na. Gam. Dei thei jong nei poi in ti ana. Ka lunghang a, he, hoilai dei mo, di ko mo. Na talent ho na vetsah lou. Na kile dan. Kile ngai dam. Apu ten chu ka chop khum chu. Ka lhai a, long jump a. Apu ten a kimuto a. Ka lhai a, ka chop a, ai na chu. Apu ten chu ka chop khum a. Kang le chop gol kile ngap cha ta lou. Inoi, ining langa pat, inoi langa pat kang pot da. Ka te. Pu te in chung la nim na e, ga ti le. Pa vang chenpi thei. Fit ne, ing ti ne. Ana de, kang kichen pai pai hon he. Ta chu kahung kingai hon ti deu te, kahung kichen hon nai lou. Kahung kingai hon a he. Kipost o, thumbnail a ding lim ga la ta. Kahung kingai tabang a kahung um hon ahi vang chu ama chun eidei nailou na. Ana chu. Salbung koma ho gari neo parcel khat hung lhai na. Salbung. Activa khat ta le, ata Activa a tounu chu pasal khat pu e Activa a tounu chu hung leng ahi chu lamlen tah la cha bo de. Ka lhai a ka chom a nupi nu chu ka mat le. Chu ana mu kit na, ka loinu hi. Ma hoi a chi. Kei vang hi, ka loipa hi, mi mai mai lou di Christ tabang hin te ti a. Ama dinga, ka loinu dinga Christ tabang kana hi dan ti a. Ina ma Ros. Christ a ina dia na. Dang tang o hi ti ve ta. Chris tabang a idea. Masa chu la le. Chun kipah behseh. Bul lin lou ne, bul jol na ti le le. Bul jol chu. Bul jol. Rose no khu bul lin lou. Lou. Apu te na khu lai ang chu. Ha? Ka kimu to na chu. Bul jol lou le, khu khan khu jol chu. Khan khu jol, hoi lang ham khan khu jol. Bul lin sa ta chu ti le. Ye. Apu te na khu lai ang na kimu to na chu. Khulip. Khulip kom. Khulip kom chu na. Ale. Kei jong chun nupi nu ka ga mat le, nupi nu kipah val na. Nupi nu kipah val a, boi hi ona cha don di 500 kilo ta. Ai, ano kei 500 chu la da ing ka te. Kei hi mi kithopi dinga piang mong mong kei ga ti le na. Kipah val leng boi ji hoi ji pha kimun lang. Gollhang niam ta hing ka te le ji hoi ji pha kimun lang. Ji phatechan nei lang, na cha na nao ang Saint Mary student ho jat hung phat teitei he. Saint Mary. Vang pha nei ya tia phat tei bu chu. Bu ni. Lan kipui pai pai yang a. Roslyn hin ei mu na. Roslyn to ka hi chu. Salbung a hatela thil ka ne chai kong pot do na. Pha na chu Roslyn hin Chris ahi ati ai. Chris, Chris ta kichen di cha thang no. Na kipui a chu langa na pui, kai mai langa na pui. Lang mama ka pui ti lang. Ha? Ka lang mama ka pui ti lang. Ken ka kipui da ma ni kipui na lai ti lang. Ta pa na sa ta le. Ma ni. A khu a bul jo na kipui kha en se. Langa. Kijam ta te i ti ana. Kijam ngai poi koi ni kicha nam. I to me kijam ngai he, kijot le le le, kicheng hing ka ta ka kijot. Kicheng pai pai. Tua cha thum ka nei hona. Cha thum ta kei ni puma nga ka hi ta he. Ni nga hoi sel ka um ta he. Ta he, ta he, ka nga. La ya ko. Lei le van film ka tho na wa, memento ipi ka nga ka ta. Ka vet ta chu jan la ang chu. La ya ho. One vang chu ka vet na, two vang ka vet. Memento na ka le memento ipi ho, la la ho. Jo le ka bi chu la. Tua hi kikap nailou chu jo le na. Chei na la nga ding ana. Chu ho memento ho sanga thupi jo jo memento thum ka nei a tang. Lei le van na ti ong chu ka vet na, one chu ka vet na, two khu. Cho tho. Ateng la two talai ta di a ding ana. Nang na het lou dia film khat ka tho ya na. Masa status anan ko cha. Ka tho tai ta na. Khat, Tony Sangboi ta na tho. Editing ka bol lai ta ya. Na tho ya. Kichai tai in kilou na editing. Chai lou. Koi tu lu ya ria khat be kikap di ya. Hui lai hin kikap le pha de o. Cho. Koi tu lu area khat be kikap diu na. Lo phai kap tang wal. Tuibong area ana. Lo phai ko mi tu ho yam. Neo choi vang a, heyong le center khu la. Center chu pha chu. Tuibong area chu bi veng nom, community khat kithum kit din cha ka kap di ba. Producer Max Seiboi na. Kisi hi ben te. Tua, producer ipi ni ni ka tiam khat khu la. Ha? Ipi ni ni ka tiam khat khu la. Ni ni ho lo e. Ipi ta film. Jennifer. Jennifer na. Jennifer. Jennifer Burma nunga nu na. Burma nunga nu hung kiti lou na ji jong khu sei sei le bou sei nom hi ana. Khat koila so jao na khat chu hi kit chu na. Koila jao lou pi. Ale amo bol khu ipi ta. Ipi ta ma Burma ti ho. Khat ni chu jao khat nong film khat thoi tua Burma lang thu mama na. Achu bo. Si koila so khona bol chu. Koila si ya, Albert hi ya na. Amo group khun tua Irene Hangmi tiu ham, gong keng keng nu khun na. Mang khun a bol va na. Amo ang khu so, editing a cheu te le kilo. Na, Tony Sangboi to na kivop thei thei na na. Tulai no film bol he tam joi ve le. Pura Pu Max Seiboi na. Producer na ngan ta bang. Tony Sangboi. Ta chat um tho na ma ko. Ji chu ve tong. Israel a mo ko, ko ti ta. Kineppi um ta. Kineppi chu um hi jong le mo. Um thim man lou a sum a lou chu. Jong le langa yo Kuki nam khantouna dinga na. Hitia producer an bol ji ho. Pu Max Seiboi in jong ana vet kha ong na. Ama chunga jong kipa thu sei in na. Hita hi kei to sot tu le ti go kikhen to da, kikhen to da da na. Kito sut sut sang na. Kito sut sut sang ngai, kito sot tu la hai ya. Ajeh chu, masanga pe ha Peace Lomit ati uva. Mang, Pu M Pauneo album ma produce a bon ana bol tabang chu na. Yo. Chu lo. Ni lo do. Khulanga director call sa ka jil na jong Peace Lomit in. Bon a sum a pu bang chu. Pu Pauneo khu na. Director course Bangalore ha, hai ko la khat na. Aga bol na jong chu Peace Lomit Israel a um. Aman pa, bon a sum a pu do, pu do. Chu chu bo, kai chu chu Israel a um ho, nampi ngailut mong mong na. Thet de koi mam lo, ha gam a boi jong le bang, i chana panan da na, pachat um mong mong na. Tu chung gal le tu lang hi. Te ha me ding sai han i pi han na. Pan la na ho i sei jou lou ta te, sei ga sei ngai ma sang na kon na. Tun ha sei sei a ding. Pu, tua Tony Sangboi in a film bol na jong Siamek Seiboi in ahin kithupi bang ahi na. Slomit jong chun Pauneo kho thua kithupi chu. Hiche a Pauneo, M Pauneo, Pu M Pauneo director. Ama hoi, a YouTube ho hoi vet le. Peace Lomit chunga kipa thu seina tam chu. So tabang hin tin na. Ai sei ho, Israel a um ho hi phatchomna tama tam ahi bou e, o, Lamka kiti le, o, Kuki len sunga ding ana. Ai le, tu kah la ana. Jan hiam, hiam khat na, sahlanga hon. Kuki len kiji ho a sumang ve teu khu, ipi ti na gel am? Hoilai a? Silmat sahlanga Kuki len kiji ho a sumang ve teu khu. A sumang ta hai teu na ngai kho na. Lungkham tho chu na. Separate administration hi mo jong le, i kihom jou na di. I sat tel tel uva, i kihop kit jeng mai thei. Ni chi kei kichoh sah jeng to. Vah kit na bang tan. Ha? Vah kit na bang tan. Chi ka suh tu bou chu. Ka suh tu na kibang ana. Battery ka charging lou na. Aman lou ti ni chu la. Ning kuma kila ta. Tuni ho bang ka thi ding, ka Tuni thi ka cho. Ka cho online a ka vet le. 780 a khat. Tuni ho bang chu ka pu ding na. Chu chu. Chu la, nang na kihang man cha, tu hon bol la chu. Ka thu lo na ka ne. Ti pha di ya na. Nang na guma, ti hoi kibol ngam lou, i chi lo ong le mi, video kap nang kija tha na. Ni kija a he, boi chu. Ni, tuni la chu, ei pi pi hong le. Kihou na di tam lheh ong le. Pung jong hung gei tan hi chan chun chai tin na. Na. A cheina dingin ipi na sei nom am ka sei nang. Nang bol na bol. Nang channel chu ipi tai ba? Haokip Pa Family. Dok sang vale. Tua, hiche channel video kihoulimna chomkhat ga nei hon Haokip Pa Family na. Haokip Pa Family hi a channel hi subscribe na bolpeh uvin lang. Ma hi hung kipan pan pan. Thah set virgin thet. Man man an. YouTube channel. Aban ban a hin bol ding hi a tua hin. Ma hin sei dan hi gamla chia gul ho hi nga man ho hin post gu ni. Muvan lai, a len lai ho bang ho. Kap la. Kap de, kap la lou lou le, len to camera kap la. Van chung langa te la mat ni ti gu ni. No, chu vlog bol gu ni van chung langa muvan lai tel le gu ni. Chu. Chu chen bol ding hin, ya chu Haokip Pa Family channel chu. Subscribe na bolpeh un lang hung kipan thah pan pan hin. Like. Chan hung lhung diham. Chan hung phah thei diham hin naho khut a kingam ahin. Sangpi hung phah ding jong naho khut a kingam. Sangpi hung phah jou louva hung thaset kha a, ahi jong le naho khut a kingam. Subscribe alhom a, view alhom a, like alhom a, comment alhom a, le hung thase kha hung ngah thei jeh a chu. Subscribe, like, comment, share ho na bolpeh uvin lang. Jeng le, thasot thei dan a na thasot uvin lang video jong hi. Tabang bang in post jam. An post post chu. Ai tha pen hung post jong na vetpi un lang subscribe na vetpi jeng uvin. Hao kipa. Ni se lhung kona mani e tha khom an bang a. Ka ba le. Oi. Subscribe na bolpeh diuvin kahin tem uve, viewer ho jouse. Guys, tun lha ding hi chan chu na ngau hitin. Tua hi memento ho hoi lang lang. Lim kan la ding, lim a kan jaosah tho ding hi guys. Tun lha ding hi chan chu na ngau taute. Video ve jousen subscribe jong like hen lang share jong le me thei thei bol thei thei. Ina bol suh kei ding uvin tipna kahin nei guys.